Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Wendy. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jak impagarop at imadi nga aramid ko kat agbalatek metla kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Wendy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anak, amom lang arudan nga dan kabalay ni Oliver. Gamapay nagpalilaw ka pailaang kenkwana. Nanang, saan daan nagkasar kan ni Marina? Iso nga awan maaramidan ni Marina, no saanin akayat ni Oliver. Aklunan na ti kinapudno, kat saan nan nga ikamat ti bagina. Ay na, nagado di tatiawan sabit na. Ngam apay ani Oliver pa'y ti kayat mo. Nakisina iti asawa na, kan adan kabalay na iti agdama. Saan na kaama ikasarday jay anak kao? Iso nga rod ti ay ayatek, nanang. Kan saanan nga importante ti kasar ita. Nagadunto pa'y ti agbabawi ang nakikasar. Bay amaw ni Oliver. Maasi kamot ka ni Marina. Padam a babae day jay. Tay nakunakon, nanang. No saan da kan akayat ti maysa a lalaki, saan mun nga ipilit ti baghim? No si ka ngay ma, ti pakapasamakan ti kasta. Saan ka de nga agsakit mat tinakam mo? Ay kat, saan kon nga ipilit ti bagik no saan da kon akayan? Oliver, kaano nga iti panagdan nata? Ikanak pa iti sumagmamanong aldaw, sweetheart. Imbagak matan kini Marina apumanaw ije balay ko. Ngam nagado nga artena. Sangit kit din. Jakmat mabalin nga abogan latan. Basta, i-promise mo kanya ka, ha? Datanton ti agkabalay. Wen, basta ano samlang ti aguray, sweetheart. Okay, sweetheart. Ngam saan mo abay bayagan, ha? Amok asi ka ti kasinsinnarak ni Oliver ita. Amo matlagayam. Ngam apay, adi ka pala pumanaw iti balay ni Oliver. Pangaasim ka di matawen di. Adaywa mo ni Oliver. Siyak matim mo na kankwana. Ay ayatak ni Oliver, katjak kabailan ang mapukaw ko. Saan mon nga ipilit ti bagim, no saan na kan akayat? Saanen asikati ay ayatan na. Inayat na ka idi ni Oliver. Ngam idi nakita na ka. Nagbaliwan ti amin. Iso nga damat kumakan ka amang liklik. Taam mumat nga dan kabalay na. Babae ka mat Wendy. Iso akaasyan akmat kuma. Pasensya kan, Marina? Ngam saan ko aliklikan ni Oliver. Gaputa gayatak mat kan kwa na. Iso ano siya tisika? Saan mo nga ipilit ti bagim? Pumanaw kakit din iti balay na. Apay ka di as anak akayat, Wendy. Baruak, kat kabalan ka nga ikasar. Mabalin ka di? Saan mo nga ipilit ti bagim? Saan asikat ti kayat ko? Ni Oliver ti ay ayatak. Jak amunuan niya ti adda ni Oliver nga awan kanyak. Agbabawi kan tulaan, no iso ti pakidan naam. Para makita? Iso ano siya tisika? Agbirok kan iti sabali nga ikasar mo. Sikat ti kayat ko nga ikasar, Wendy. Saan ka nga ay ayatan kunakmanan? No kayat mo, ni Marina ti ikasar mo. Nawayakan amapan iti balay ni Oliver. No kasta, pimanaw kan? Wen, kaputa saan mo adenggan ti panagpakaasik kan ka? Ngamday to'y ti tandaanam. Mariknam tumat, no anya ti marikrik na kita. Nagadupay la asaom.
Aklonam ka din, adi na kan kayat ni Oliver. Tandaan nam, saan nakaamay kasar ni Oliver? Iso apat tsak amakakitan tumat iti napinpintas ngam sika, kat isukat na ka. Teko nam, ngam iti dayto akin napintas ko. Di nakto isukat ni Oliver. Sapay la kuma, Wendy. Sapay la kuma. Talaga asaan ka mabagbagaan, Wendy. Natanggan ti ulom. Nanang, mabalin ka di. Sardangan na kun asir-sirmonan. Di kay madanagan. Taumay kay to bisbisitaan. Naragsak ka kade, itan tanatagi kwam ni Oliver. Idinto nga adamat lumlumda ang gapo iti aramid mo. Awan bibiyang ko, nanang. Gaputa saan namat nga asawa ni Oliver? Sapay la kuma. Tasaan munto mat amarik na ti marikrik na ita ni Marina. Nakaragragsakak, sweetheart. Ngamin, datamat langan ti agdan na. Imbag nga rod, tasaan matan nga impilit ni Marina ti bagina. Nagbolontaryo api manaw. Gaputay may nagpakaasi kanya kasinaan ka. Ngam syempre, sanak ngay manugot. Imbagakit di apumanawan adi ti balay mo. Anya? Imbaglakit din. Tasaan kang imanugot iti kayat na, sweetheart. Apay ko mga umanugot ak ngay, sweetheart. Sika ti biyag ko. Sika ti amin ko. Kastakmat kan ka, sweetheart. Sapay la ko ma. Tasaan naktumot nga isukat, sweetheart. Apay ko mga isukat ka ngay. Amangan ngamin no makakita ka iti napimpintas ngam iti siyak. Kat isukat nakmatan. Saan to ang mapasamak dayta, sweetheart? Promise. Nadamag mo ka din, ti may papan kadadino kan Marina. Anya ti may papan kadakwada. Kan no nagkinaawatan da ka noon, ikasar ni Dino ni Marina. Anya? Wan, iso ang nagswerte ni Marina. Takalpasan na pinapanaw ni Oliver iti balay na. Ita, ikasaran ni Dino. Sa bagay. Isudamot ti agbagay. Ay katwan tagpadadaan na singpat. Pagkunaan nyo mat anasingpat na. Kat nasingpat mat ni Dino. Mas daawak nga rod kan katasaan mo akayat. Kan makunak mat anasingpat ni Marina. Gaputa uray kasjay ti inaramid ni Oliver. Saan anagiskandalaw? Si Tatal na apimanaw iti balay ni Oliver. Katsyak, nanang. Saan nakadimat anasingpat? Damagam dayta iti bagay Wendy. Oliver, amom ka di ngagkasar ka no da Marina kan ni Dino? Aya? Saan ka di ani Dino tinabayagan nga agar-aram kan ka? Wan, ngam saan ko akayat? Umapal ka di. Gaputa saan ka maikasar? Ay, saan, sweetheart? Apay ko mga umapalak. Saanan anapatagday ta akasar-kasar ita ang panawan. Gaputa adumat lang ti agsina kalpasan ti kasarda. Kas kumakan ka. Agpay sudetan ako na, sweetheart. Iso asaan ka ko mga umapapal, ha? Nakunakon, sweetheart. Sa anak nga umapal. Umayan. Asino mat nga ti bisita ya? Sapay awan ni Oliver ita. Ha? Dino? Marina? Saan na kami kadi apastrakan, Wendy? Sige. Sumrag kayo. Agtugaw kayo. Apay ka di anak kaumay kayo. Awan ni Oliver ita. Sana balit adda ka mat.
Si kalaangan ti pangtudan mi iti wedding invitation mi para iti kasar mi. No kasta, talaga nga agkasar kayon? Wan Wendy, iso amaawis kayon to. O sige, ibagak to kan ni Oliver, tao matindar kami. Anya gayam ti kayat yung drinks? Saanan, Wendy? Agdardaras kami. Taado pa'y tiwarasan mi. Agyaman kami laangan. Nagpintas matan ti wedding invitation da. Apay nga, yakas lama kariknaak matan iti apal. Nagmayat siguro ti rikna ti may kasar. Saan nakmat amabalin nga ikasar ni Oliver? Ta saan da pa'y mat nga anald iti asawa na? Nakapimpintas ni Marina. Kan, madlaw ang nakaragragsak. Kasta mutan ni Dino. Congratulations. Kasta unay apa nangalalay na ka ni Marina. Kaano mat nga ta ang maikasarak? Oh, apay akit kita matlatan da Marina kan Oliver. Ha? Kwa, awan. Ibagaman tipod no? Umapal ka kadi. Kwa, Oliver. Awan. Kasla kayat kumat ang mapadasan ti maikasar. Kunak man no kunam asaan nga importante ti kasar. Idi damo, kunak no saan? Ita, kasla umabalak matan. Anya nga tano ag-file ka iti annulment. Iti kasta, makapagkasartan. Gastos lang na ita, Windy. Sayang lang ti kwarta a maaramat. Sino nga tati masabat ko? Itala makitak dahi ti ababae. Nagpintas matan. Kasaok man. Hi! Naimbag ngagsapam, ading. Kasla itala ang makita ka dito yung lugar mi. Sino ka kadi? Siyak ni Helen, manang. Sa dino ti paggiganam? Iti balay daan ti Mercedes. Kaanak-anak, manang. Imayak lang nagpasyar. Isumat lagayam nga itakalaang amakita. Sige, manang. Labsan ka pangay. Adamapan ko gatangan dita store. Sige, ading. Adamadmadlaw ko kan ka, Oliver. Anya matimadmadlaw mo? Apay akanayon kamutan, amala daw nga agawid. Kanayon nga minti overtime mi. Kasla ita lang amang kukan ka ti overtime, Anya ti kayat masawan? Saan ka mamati kanyak? Adakan kan, nuluklukwan nak, Oliver. Agidasar kakit din iti makan, tamangantan. Kayat ko ti masapa maturog ita. Nasaya at magta nakalagip ka nagpasyar. Apay, awan pa'y timadmadlaw mo iti asawam. Anya ti kayat yung asawan, nanang? Ni Oliver. Kanayon da makita nga agkuykuyog da ken ni Helen. Awan ka di pa'y tinangidanon kan ka. Sino Helen? Ti kadik kaanakan ni Nana Mercedes? Word! Bagbagaan ti Antina, aliklikan na ni Oliver. Ngam awan mo't deng-denggan ti kaanakan na. No kasta. Isumat lagayam akanayon amaladaw nga agawid ni Oliver. Agpaiso ka di tinadamag ko, Oliver. Anya tinadamag mo? Kanayon kayo kanong agkuyog ka ni Helen. Adda ka di relasyon nyo? Pasensya kan, Windy. Ngam nakayawan ak iti dayja babae. Nakalaplap sa tumet. Awanan ka itiba. Anay ko. Si kapay laang ti babae anak kaitulad anang sipat kanyak. Ayop ka! Nagkari ka kanyak nga uray makakita ka itinapimpintas ngam siyak kat sa anak nga isukat. Anya ti maramidak.
No ni Helen itan ti ay ayatek. Saan mo nga ipilit ti bagim kanyak? Ta saan kan akayat? Ala, pumanaw kan dito'y balay ko. Anya! Pangaasim, Helen. Taliklikam ni Oliver. Awan mo't lang tinapintas ang masakbayam kan kuana. Ubing ka pa'y. Kan napintas ka? Ado pa'y ti masapulam ang nasaysaya at ngam ni Oliver. Sorry manang, ngam ay ayatak ni Oliver. Saan nakamutla ang ama ikasar? Tanagkasarda itiim mo na nga asawa na. Kunana, anal kanon ti kasarda. Kat ti asawa na pa'y mismo tinaggastos. Iso amabalin na kanon nga ikasar ni Oliver. Anya, kaano pa'y kano ana-analda? Ita kano lang nga bulan, manang. Ngam nabayagan ang nag-file ti asawa na. Apay asaan nga imbagbaga kanyak ni Oliver? Ang nag-file gayam ti asawa na iti annulment. Amum ka di asyak ita ti kadenden na ni Oliver. Amok? Apay nga rod ang nakirelasyon ka pa'y lang kan kuana. Gaputan at nagmatan tirik na kan ko na. Kan kinunana, asaan kayo kano ang nagkasar? Please, Helen. Liklikam ko man ni Oliver. Ay, ayatak unay ni Oliver. Katjak kayat ang mapukaw ko. Sorry manang. Ngam oray siyak. Agayatak unay ka ni Oliver. Nagsakit, nanang. Nakasaksakit. Noan niya ti mali nga inaramid mo iti padam a tao. Isunto mo ti mapasabak ken ka, Wendy. Saan ka ngamin adimngag kanyak? Dayjay kit din a babae ti ikasar ni Oliver. Katanya ngay nga ron ti maaramidam. Kat saan nakamutan nga ayatan ni Oliver? Ti awanan bain a lalaki. Agpulon tumat. Gapo iti inaramid na kanyak. Mala, uston, saan ka namang idadanas? Mamakawan ka, kat mga barwanan ka. Iti kasta, saan adumagsan ti barukong mo, anak ko? Pimanawak iti lugar mi, Mr. Lonely. Kat ita, kung kunak iti panunot ko, ano makaamamo ak tumanen iti lalaki amangayat kanyak, siguradwak ton nga ikalay sanak nga umuna, sakbay nga agden na kami. To'y pagayam mo, Wendy. Agyaman ak pagayam Wendy, iti daytoy apakasaritaam, kat ti makunak, rumbeng laeng, apa ikasar ka, Wendy. Iti kasta, adda basbas, wenno bendisyon ti panagdennayo kas agasawa, kat agbalin aligal ti panagdennayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam a Wendy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.